এমন করো না যে যার ওজন মতে লো anh bị người yêu thôi được đó bạc đi ra rồi mà lo ha yang para, radar yang para, morasora hati bay, yang dumasora, kokutisa, yang nepatilan kesar mazaro, kami ketalna. Kau sakau ceng cini bikrom mara, bos sahur kau sedang mono ceng mungya kami bagi teman jorao, yang cinyang bawa hinang menjaga tonggo, dari cinyang tuh di ini kan. Obah ikan kebang makaka hambor di nok nukung tanggai, boni subah subai, tanggai di cum tumu naiknya, cini kumlung rok itu buka, engkai mia durga comuni rok ni, yang joto jaga ni tanggai tumu itu buka, engkai aja gawo ceng nugo kebang ma borok no. 100 to 98% no logi dui tongo ambagi kapang seranggo tapi nor joto no hambai boya faro sini seranggo riro hanai rok sini katal khero hofinai rok sini bukuk Priyanka Deborma tebi family engke sini bukuk ko bukuk Rumi Deborma bini family engke aba heke sini Popi Deborma bini family Mo Deborma bini family aba heke rohka sini takuk David koroksa bumung boba hanyo thokpano dadi ni 2000 subakha engke mia hani bukuk koroksa Popi ni bini bai boba hanyo 500 rohka ka oba heke no chung suba su khlai lai koroksa khotte koroksa manjulai tonglai tini ojaga belai khatang khaja ungo je borok naini dinoro camera onor phunuk di borok no borok busuk jora tongthokjak busuk jora khatungjak engka oba heke no buskang salobote choli thanai mia horrogo bang be kabang borok no contact laikya je dara chini orobo amahiri chung kabang ma tongang thumui sui tui toni khana phaidi au na phainai ang tini obo bak bai mani pore no tesia prisepinai engka buskang ni salogo a jago khorcho khuruksu baksa buksu sawo ri kesam baknan rok lasia da haide ire darok ni jak ang aborok no khatuya tangi ngakai a borok no simi nongni media ni bisingti ba nongni channel ni bisingti kok kosa no musungo ang lasia borok ni bagi borok ni belai khino nangkugo tangi ngakai chini kabang ma sukjak no khungo kanjagia sumjagia abo ekdom kesam khibiri kha abo haiya bongni achagli angni thangka ba chungna musunglia kana musunglia phia ari no chini obo haijagao nangkugui tongu engkai bongni thani ang tubui phainan bagi ani lasinan kok tari tam khai pocket ni rang bai na ang thok dawi nije no drive khai nije no thumui tubui borok no bagi tongo borok nanai rok se bongni kuno bokhawo engko kesamung kuri ngangkai thaisa thuju kok sanai rok no ang kuno sana musungya mankhai borok no sana musungo norok tangi ketal dia ne ano sanai rok norok phan ketal pairi di ang ketal pairi nani chugya ketal pairi nan thangang kai ang asuk kami o tangiri mangala kamu taklai ke bangma kami uri uikha ang 15-20 ni moto thok damani thangkana ani কিন্তু 15-20 bang jodi di ketal pairi khang ka asuk pairi mangala kamu কিন্তু 15-20 খরচ খাই tabuk sak jora jeri thumka ang kebangma kami uri mankha norok news ni bisingti nugui mankhana engke abuni yagulo bote খরচ thangnai ko a খরচ bo norok suba su khlaina musung khai norok aba hege kok suba giawi norok bu suba su khaina musung khai suba su khlai di norok no bolam su engke tini o jaga bo belai kheno khatung khajani bising borok je nahalai yasaklai jomani ang bo khapang srango norok bo khapang srangnai tai kebangma thayo sungte bo yapiri salaijak engke nongni media channel lokno belai kheno hambai norok bo kebangma jaga no logi dikha buskang ni salobo nongni logi tangnai ang akok no kesaro joton no belai hambai